Skang phero TBC Assembly waidouhma wo phainai Khristo ni takhu mkhu kchal sampha ni joto no Jampui Longkai Sakhan Baptist Association ni ong ye ang president, aini yakgra yo sungsa ye, joto no khaphang ni hambai yaphaih ye, Jisu ni mmung bai yak rom ou. Khe chini BBC Assembly waidouhma wo chini tuiphang kaham rao bai khe ye Jampui Longkai Sakhan Baptist Association ni report ri nai baoh ye jora kaham mkhu mi, bari khe ye chini tuiphang rao ni sahka wo pho khakchangmo ni kau ang ma sa snam ou. Akhe tini bo jora no souhplung khe mai nai khe ye lama lam klau hing ye tong phuh bai, sori kaham ri ye, bo somoi bai jo wo tuisouhnai chini Mpha Isor, bini sahka wo pho khakchangma thaoh ya ye ang saphaima tong ou. Khe miya hor wo chung chini secretary bai khe ye introduction le khe yag ha. Introduction hing khe bahchari ye saoh phnuhmo, saoh sning ni bon jora wo sei. Mmung hamto khorna hing ye chung kailai ye keha pho silai mai ya. Are phi pho tini yo chini association ni report jora ongmo dei yo, nangphuh paiphomo ni jila bai khe ye chung joto no khlummo ni, khaphang khakchangmo yaphaihmo ni nogna khe ye bahcha ye phunma jora chung la nai. Khe chini Jampui Longkai Sakhan Baptist Association ni report no taoh wo chung khnalai naima rai chenglai khe ham nai. Bahchamo June sachi sningma, bosi 2007. Headquarter, Sabol ADC Village. Address le pore si ya. Chini association bsing yo khathoinai mthoh hing ou. Jang chung khe brekhe hing le samai ya. Khathoinai mthoh church khongkhol tong ou. Akhe fellowship khongskuh tongphi ou. Akhe joma wo fellowship bai khathoinai mthoh khongkhol khe skuh chung kaha. JLSBA ni joma wo brouh tongmo, member tongmo, total members 3500 chung ka ou. Akhe JLSBA ni mission school khongha chung khusa ye tonglai ou, bini mmung khe Khomcham English Medium School. Aro wo chung tangnai workers knoi tong ou. Aro wo chini taoh wo student snungnai chraiha rao khe 35, 35 ou. Akhe JLSBA ni mission school ni khui ye English medium school tre khongha tongphi ou, abo bini mmung khe Siloam English Medium School hing ye chung phaphi ou. Aro wo taoh wo chini tang ye tongnai master khrouhtham phaphi ou. Akhe taoh bo chini current session wo satro snungnai student rao 64 khalai phi ou. Akhe JLSBA no taoh wo jang chini khe jila dei khe nai, chung khe circle hing ou. Circle ba jila pho no hing sna, bauthimo khongtham ka ou. Abo brao ni mmung khe Aula, Hakang, akhe Sakhan circle hing ye phalai phi ou. Akhe JLSBA ni tol wo departments, bo khe mthoh ni khe nai, jang chini pramo khe, broi mthoh, juai mthoh, mpha mthoh bai chrai mthoh rao hing ye chung tonglai phi ou. Akhe sub committee ba sub departments hing ye chung khelai phi ou, Christian Education, Mission and Evangelism, Pastoral Committee, Social and Economic Development Committee, akhe School Managing Committee, abo dei khe ye keba ou. Akhe chini association ni workers rao, pastor keha, ordained evangelist keha, office staff keha, contract evangelist khrouhtham, BBC ni evangelist, GBCC bo BBC ya, Bru Baptist Churches Council ni evangelist khrouhtham, akhe toimkho rao 1 year support khemo evangelist rao keha tong ou. Akhe 2010 to 11 ni chini budget bo khe lakh 11, saisi kurnoi chra, rza chai kurbroi chitham, 11,75,893. Akhe delegate hoihlaimo, andra hoihlaimo chung tongphi ou. Bru Baptist Church, bo chini BBC bai khe hoihlai ou. Yapri Baptist Association, bo khe South Tripura wo. Akhe Dergang Baptist Association, bo taoh wo chini loge wo phainai association rao bai. Akhe Jampui Sakhan Baptist Association, aro chini Jampui haduma wo tongnai brao bai khe bo chung hoihlai ou, association khongbroi bai. Akhe chini main mission khe evangelism and church planting. Bo se chini main mission. Akhe 2011, bosi saisi noi chisa wo chini mondoli paumo khe khongbroi. Akhe executive committee members chung tongphi ou, khrouh kholpheh kalai ou. Khe buskang wo chini JLSBA ni annual meeting khe March sa spuh nching wo sa chiksa wo Kuldungsei Bru Baptist khathoinai mthoh wo chung chálai nai. Aro wo tini phainai joto no yachaoh ye chung lasa ou, phailainai ni khe ye nrao no chung Jisu ni mmung bai khe pal sai ou. Khe asuh jora wo no chini report no chung rimaimo ong khe Deacon rao Chokima, Secretary JLSBA. Khe taoh wo tai phuh sa dei khe ye aini tangsong pal rao, joto chini achouhthai ni bahcha ye, chini yakgra yo sungkamo bai khe ye, phainai delegate rao chini na. Khe chini tongmo zaga wo tongmo khe ye, mmung sakho nai de, nang jora ni khe sa yo. Acha, khe mmung sakho nai khe, jang bo skang thanng chini sanaiha, bung khe taoh wo chini deacon sei, bini mmung khe Chittora. Khe bini lainangmo khe life deacon sei, jang bai khe tma hing ba, life deacon, bini mmung khe Sordarai. Sning khe ya na bung no, kutlung a si yo, se phai sning hing boro le hing ya, o, taklai le hing hing si ya. Khe, tre le, jang bo, bung pho, chini deacon no, bini mmung khe Deacon Moses Lalramthara. Khe tre le bo khe thang pai thang. Ro chung sampha wo kroi pai thang sanai, da le pha da le bo tong na. Abo uklau wo. Abo broi. Bung khe, taoh wo chini office ni staff, bini mmung khe Lalhmangai Pari. Khe bini samo tai bahchanai abo bandu khnai khebu, Sormoiha Surendra, SD ni mmung soi thanng ou. Khe bung khe taoh wo chini chrai mthoh ni Sunday School Department Secretary. Khe bini samo tai keha tongphi ou, abo taoh achouh thanai, bung khe Sormoiha, Sormoiha A Rammoya, taoh wo Sakhan Circle ni chairman, president pho hingmai ou. Khe asuh jora ong khe bari khe khakchang ha. BBC, waidouhma bo annual assembly yo skangther le chini Kchusoyang no bo somoi kaham, bo report rao ri yagman panda wo somoi kaham maimo ni baoh ye chini Kchusoyang no skangther wo le khakchangmo ni hambai ri ou. Akhe bo program snamnai rao no pho khakchangmo ni hambai ma ri ou, kma hing khe chung bo Tripura ni sing yo phainai rao no report khe man panda hing ye. Abo report le bodei se, chini Dergang Association skang phuh le chini bo Jampui Presbyterian bai pal khe tongmo ni sing yo chung no bukhaoh ri yag mi association hing ye, abo khe bo 1973 yo chung no association bukhaoh ri yag ou. Akhe chini office khebu, head office khebu Dosda Lokhipur wo, North Tripura wo, je thanngnai rao le sinai. Akhe bo chini DBA, Dergaon Baptist Association no circle khongtham khe ba ou, abo khe Anando circle, Dosda circle, akhe Koilasor circle hing ye. Akhe chini thing yo chung khathoinai mthoh gona khe kholpheh sni. Chung khe ajang bai khe mondoli hingphi ou, abo mondoli khe chini khe kholpheh sni, akhe fellowship khebu khongchiktham, para khongchiktham. Akhe aboro ni bsing yo chung baptism ba, bo baptisma lanaima ni no gona khe ou, chung tre le aro wo gona lasing ya. Chung baptisma khe 360, aboro bsing yo. Akhe chini pastor gona, pastor khe joma wo khrouhba, knoi khe full pastor, khe tre khrouhtham khe pro pastor. Akhe retired pastor knoi tong ou, akhe evangelist brang khrouhbroi tong ou, akhe ordained evangelist keha, office assistant keha tong ou boro wo. Bo chini Dergaon ni mthoh gona khe chung, bo mthoh tongphi ou, abo khe broi mthoh, juai mthoh, chraiha rao mthoh, houhgra mthoh hing ye, bodei khe chung mthoh mthoh khe ye chung abo khe khelai ou. Akhe chini association no keha school tong ou, abo school ni mung khe Khakchang Khumbar. Khakchang Khumbar khe taklai yo khe chini class 10 jora wo chung khe ha, satro bangmo khe 300 thaoh ya. Akhe aro wo hostel tong ou, broi bai chla bai milai ye, 100, brouh 100 tongmaimo khe ye chini hostel tong ou. Akhe bo school wo phrungnai rao khebu 13, akhe tre khe non teaching staff hing ye, brang pho tre samung nangma rao, staff rao hing ye khemo khe 90. Bodei khe se chini gbang khe tre sama somoi rao pho kroi, bo asuh no sa ha khe chini bo bosi 2020 man ching yo, bosi 2022ma wo chini budget khebu, bo lakha keha kongkhol, akhe 41, hing khe 649. Asuh se chini le budget. Basu nang tho, khakchang ha. Hahmo chouh ong khe le, baihkhouhmo somoi tongnai. Christian hahmo le. Abo Christian hahmo ya mani Christian ong nai nang mi. Christian ong nai. Chá thanng bai ye, ong thanng bai ye, ong thanng song abo le. Tele ong ya song mai ya, ong thanng mi. Ne. Ong thanng se, chá thanng se abo le. Aro bai ye chung Christian ong nai se nang ou. Tini chini worker chung Isor ni samung tang ni panda wo chini qualification nangmo no ang bara khe san choung ou. Abo le tma hing sing khe, poila ang bo Sewa Bharat bai khe brao bai training khelai phuh wo sa mi. Nung Isor ni samung tangnai khe BA pass ong nang nai sa mano. Khe BA pass ong le bikhe khe business khe ne. Jepho Isor ni bsang ni khe, Isor ni samung tangnai ni sing khe BA pass ong nang nai sa mi. Hing khe bikhe se BA pass ong nai tini yo bo Isor ni samung tangnai ordination khe nai pa BA pass da jang samai ya nai. BA pass de. BA pass de. BA pass khe BA tangmai sini koi. Abo bung abo brouh samo mote ba ne. Je BA pass ong nang khe ba. Isor ni samung tangnai khe BA pass ong nang. Nang khe sa sin deacon rao bla pho tangmai ya BA pass ong ya ni. Abo khe ang no bujai kha re phi ya. BA pass mo le, BA mo le born again hing se san. Go kothe. Born again mla achai kta hing sei. Ingraji bai se born again mi. Achai snam hing sei. Je brouh achai snam nai, je brouh achai kta ong nai, bung se Isor samung le tangmai nai hing ye sa mi sa no. Hing khe BA pass ongmo le lekha BA pass ongmo ya ska. Achai kta mai nai se tangmai nai. Abo se chini qualification. Bo ni bsing yo nai di chung sorkar chakri khe nai pho, jeba khe nai pho, chung no IQ test khe ou. IQ hingmo le tma sijin rao? IQ means what? IQ hingmo tma? Intelligent question. IQ. IQ ba bini ba, IQ ba high de, IQ ba kchu de, IQ kaham de bung ba hing song. Hing khe IQ kaham khe, bung se qualified ong phi ha. Do, pa BA pass ong pho, pa MA pass ong pho, bo, rok bai civil service rao wo entrance exam, hing khe bo interview pa bo se nung IQ kaham nang nai se are khe mai ya. Ha ni achar wo le abo no. Himba Isor ni samung tang thing yo le IQ pho no nang phi khna. Are pho no abo ni slái nangkuhmo le EQ. EQ, spiritual question. Spiritual question. Chung bo nang ou. Isor ni samung tang thing yo chung gondogol, chung balai ktulai chung ong ou. Abo ni bai ye, yo, hadu tu hati bem sero. Nana kuthai ni ye. Ro ai yo hadu tu ha tong ou. Ang bo bai kuthai khe ta bo bani khruh de. Ma ang sa, nana kuthai khe nang khe sa mang no sanai khe ne. Chung Isor samung tanglai mai ya ongmo mungthama sani chung yang bo bai. Bo hadu bai. Phelaimo, balaimo no tui ye. Chung si ma nang bo ye. Isor ni samung chung bukti zaga thanai abo le chung joto si tongmo sei. Ha manang wo joto zaga ni thai tang di hing ye. Mathai songkhol bese mani tang siskuhma sa de ou. Thangthai zaga le je thing di se tong ou. Pa se. Chini panda le tong ou. Apho nang souh nai sisa. Nai bo hadu bai ang kuthai khe sa sa no. Sawan le ne. Kongthai mkhrouh je thing nang bo sanai koi. Mbara bai bo sanai. Nai di, chung Isor ni samung tang the chung, phelaimo thema. Chung bo phola ni level wo chung tong ya sing khe, chini bahai mthui ni hisab wo chung tong mi khe, bahai mthui ni mata wo chung tong mi ong sing khe, mangnai, chung hadu bai kuthai khe samo dei. Abo ye, there are three stones. Physical stone, poila khe bo physical stone, verbal stone, and spiritual stone. Mo khe Kaubru bai ma tham bera ba ma sa bera na. Na khe kau skang sa khe Kaubru sa khe English sa khe Kaubru sa ni nang tham na. De. Je mo ma salai ma na khe jan jani. Na bo mchilai khe kau kroi bujai lai khe ba ne. Bo hadu bai kuthai khe le nang khe le sanai. Abo ye chung, bahai mthui level chung tong sa le, chung, bo khe se mangnai hing bo khe mai ya, akhe songnai, akhe songnai chung sabi lai ye, aro bo chung sophai lai yo chung.